sada sa dečkom novim, da li da se slomim ili da ga slomim? Za tobom ja sam patila, za njim tuga se isplati. Kako ti je sada sa dečkom novim, znali da budala da još te volim? Za tobom ja sam patila, za njim tuga se isplatila. Hej ti tamo što gledaš ovaj klip, upamti jedno, nikad ne odustaj. A sada da počnemo klip. Danas gledamo pjesmu Lazarević, Ana, nikad ne odustaj. Flash music. Rekli su mi da loptu ne ispuštam iz vid, a niko nije vidio da mi je dobro zlilo. Sjećam se kao da je juče bilo. Rekli su mi da ja nisam njihov nivo. Vrlo dobro pamtim reči moga očuha, da za sve ovo treba samo dobra osveta. Osveta je uspeh, a uspeh sada imam. Sve je počelo od kad sam krenula da snimam. Vi ne znate kako boli svaka moja rana, ali sam ustala i rekla: ćao svima ljudi, ja sam Lazarevića. Nešto novo se pojavilo na ovu našu scenu. Žensko sa kopačkama na nekom terenu, a prije svega toga molila sam Boga. Od povrede kolena stradala je moja noga. Do svakog dana i bol u ovoj duši, danas ne može niko moje snove da sruši. Kad se žele zloti samo, to kaži da ih osjećaj vara, jer ko u čuda veruje. Nikad ne odustaj. Nikad ne odustaj. Da to nije moja stvarnost, radit ću dok mi snovi ne postanu realnost. A znate kako kažu, posle kiše dođe duga. Rekli su mi da će svako da se ruga. Na kraju je važno samo da shvatiš da što ih više slušaš, to više patiš. To su ljudi koji ti samo žele zlo, neće pustiti te dok ne dotakneš dno. Vi ne znate da bitno je samo pouzdanje, podignuti glavu i nastaviti dalje. Gledaj samo pravo, nazad se ne okreći, na putu do uspjeha postoji put ka sreći. Ne dozvoli da te iko probudi iz sna, bori se do tvog posljednjeg uzdaha. Iako bude teško, ne sakrivaj taj sjaj, kad ti oči govore, nikad ne odustaj. Kad ti žele zloti samo, to kaži da ih osjećaj vara, jer ko u čuda veruje, taj čuda stvara. Kada više ne znaš gdje si, i pamtiš da samo je kraj, kada moraš biti jak, nikad ne odustaj. Ako ne možeš da trčiš, onda hodaj. A ako ne možeš da hodaš, onda puzi. Uradi bilo šta, samo nastavi da ideš napred. Uskoro, kada sve bude dobro, osvrnut ćeš se na ovaj period života i bit će ti drago. Dobro. Ovo se vidi da je čista montaža. Ću kažem, ovaj se golman nije ni trudio. Šta, samo ovako. Dobro, ajde, prosit ćemo i ovo što je unajmila lupao golmana. Što nikad nisi odustao. Kad ti žele zloti samo, to kaži da ih osjećaj vara, jer ko u čuda veruje, taj čuda stvara. Kada više ne znaš ko si, i pamtiš da samo je kraj, kada moraš biti jak. Nikad ne odustaj. Dobro, ovo je bilo od ove pjesmice. Danas mi je zapetljan jezik. Griješim na početku riječi, griješim i na kraju. Šta je sa mnom? Od ove pjesme nikad ne odustaj, to je bilo to. A uglavnom ljudi, nije bilo jasno što ni igrač oko nje znači. Ali uglavnom ljudi, ovo je kraj ovoga klipa. Izlazi novi klip, vjerovatno u srijedu, pošto da izlazi nova pjesma. Od mojih omiljenih youtubera.
A dobro, uglavnom ćete usred ćete saznat koji su to youtuberi. Rećemo da ima svih youtubera u toj pjesmi. Serbian, Full Borazeri, Meta Tazin, Omčo. Uglavnom, možete početi sve njihove YouTube kanale. A sad, doviđenja ljudi, do narednog klipa koji je u srijedu. I da, vam bilo da na ovome klipu pređe preko 10 lajkova. Jel jasno, stan će živite? Vjerujte mi, poslaću onoga lika iz one igrice, Granny, da vas ubije. Da, baš mi pametno prijetim gledalcima. Uglavnom, doviđenja ljudi, vidimo se naredno klipu.